YouTube channel Kasno CK turut melestarikan budaya bangsa. Kerat sedang terhanyut.
Ayo,
kota tingkat tanggung kiramu jumlah jumlah kemurau hikmah kamu hati kalau tuh sakit keluarga besar wargamu bingung berukus itu jangan besin lapar ikan aku rahayu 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 kan seksa bingung Tuhan Cekar sabopo cekar papat padlar nabut cemangkai ngasko pecut sabat di mata desa ujak arit kedinik kebasan di sebelah ake bumi sigar merapat gunung jukro seguro bakalasa opo manein sebelah ake manusia bakalan dulu umur kebasan bedah kalah contoh hati mukung katok kumur hijrah dengan dia duduk di kongso batik kecil bapak dia bapak suara yang adik-adik patol wak rego kerenduk orang bosito sedang bermanung datan nono sabar dari malang alus si tentu ikan ngasto gendir yang saman di mancang bobo korobin sepuh kan sesepui wonten ini rido terobos itu nyongar sanggung gusti mugia warga agung bisa mantis tetap jaya wonten aku sok tetap golong kemulau buyu berubun lahir terus yang batin siap siaga Soro sedir jadi kata cerdas tapi mangas tuntin sabaran paring osok kata berbakali unduh woi makarti. Ika mencekat ente kalau katara sopokan temindak teman bakal dinemu sopokan temindak olo yang kenama yuni bakal sirno sirno yuk merdu pertama kepecut sang sombo bawa no minum kopi adripun para sang bumbu nastok kecut kiai sama dimakan desa argo milis kedini kebasan suara nekat dan harum nekong sobat itu suara nekat dia gulunduk kumabat kumabat yang pecut kedini kat desa Ujang arit gendini serang kolo cuma angka suara tek pani-pani patolo Sopo kan temida lo bakal tinemu serang kolo cuma tawa rege Keringgo urang bosito Waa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 a
Nasto puspo rinoce arupi dupo ratus roso molo abang kukuseng dupo gumulon yon ngarsan pun gusti mugio jagat paringono kuat bumi paringono rezeki masyarakat desa Manggis khusus ibu mugia masyarakat ayam tentrem kemahri pahlo jinawi jadanan krido dugoro truanggo seto tetep perdiko joyo wane amkoso para prajurit siap siap. Thank you.